Aijja 6 tarík Marc, dusára hissá hóboror surhí ókkol. Am manúic ókkol lagatar hótara adde morat asé, Chin Prini adde Arkanor loráir zoriya. Bidecór hóboror surhí. Turki adde Raciyaye Idilibor mara bon goríbou buli elan goijjé Moskor mitinor baade. Hóboror kúlasa. Chin Prini Palawa adde Arkanor uttoror kiyottor elakar mazé hókumotor militari adde Mokmagir mazé loráir zure soli baade am manúic ókkol hótara wát adde morat asé. Palawa thaunot asé de Wihu farar mazé loráir mazé elakar manúic ókkol bon hái táki baade háitolite solti finte uddúa muckilot fori giyégói. Chin Prinir Palawa thaun adde Arkanor uttore kiyottor dháke asé de Wihu farar dháke hókumotor militari adde Mokbagir dháye gelde hailla cúkkurbar házinna loráir solai baade bor hátiyar ókkol fuçonor zoriya Wihu farailla ezzon mara zai, duizon gáil óiye buli Wihu farattú ezzone hoiyé. Plin loi aiyaró hátiyar ókkol maronor zoriya fañssán sówan loti gór furi giyégói. Yar baade tinzon manúic gáil óil, zintú ezzon mara giyé. Mara giyé de híba óiye ze 26 bosóijja ezzon morotfua. Ar farat góli aró plin loi aiyóre maijjé de hín 4 bazor baade buliyó hoiyé. Wihu farar dháke gelde hailla moirutto foijjonto plin loi ai bom cúri di hámla goronor zoriya elakar manúic ókkol bon hái táikke buliyó hoiyé. Mokbagir torfóttu hotá hoibar ejazot asé de Khaintu Khaiyeyó Palawa thaunor mazé loráir zure soler buli hoiyé. Loráir mazé bon hái táikke de Wihu farar maiyafua ezzone ki hoiyé buli hoilé, Palawa thaunor mazé aijja foijjonto loráir zure lagatar solat asé de híndilla fanir rasta ókkoló bon ói giyégói de híyanolla elakar manúicottún háitolite adde solti filte bicí muckilat ókkollói mukabela gorá forer buli hoiyé. Bidecór hóbor. 6 mac foijjonto Moskor mazé mitin goronor baade Turkir president Recep Tayyip Erdogan adde Raciyar Vladimir Putine Idilibor mazé militarir mara bon goríbou buli hoi elan goijjé. Siriyat bagir átot asé de ahéri zaga Idilibor mazé gelde Disembaror loti lowót doijja adde zulum gora ókkol bari aiyér de híyan lot faiyé. Ze thaimor mazé Raciya fisali asé de Siriyar zaga kobza goríbar fozzat cúru óiye. Rator 12 bazottú loti mara bon gora cúru goríbou buli Raciyar rajdánor mazé Erdogane gelde hailla bicíbbare riportar ókkolóre hoiyé. Erdogane aró hoiyé de ki, Siriyar armi ókkollói fait goríballa házar házar fouj di felaiyé de Turkiye nizam mari no tákibou, zodi Siriyar hókumotor fouj ókkole lagatar hámla gorat táke de óile. Yar baade Ankaraye furassa fouj ókkollói bodola loi zaibou buliyó hoiyé. Turkiye ziyán hoó híyanor mazé hár ottót Raciya razi noóibou, mogor Idilibot maramari soler de híinoré hótom goríballa ekkán dhil goijjé de híyan loi gom buniyadi hísafe ham gorí zaibou buli acá gorír. Ziyáne insáni hámdordire baráibolla adde decitta abadi ókkolóre zulumottún hótom goríbou buli Putine hoiyé. Aijjar hóbor ede eddúr. Ar Vision sóiyar fúnoiya ókkol beggúnore Ar Visionor torfóttu cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.